Djentis, muitu bon dia, muitu bo tardi i muitu boa noiti tudu algen na fuzu oráriu diferenti ki ta odja es live li. Situason di saúdi na Kabu Verdi é prekária i el sa ta piora kada vez más, el sa ta agrava purki saúdi ka foi prioridadi na dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Saúdi di manera ki nos povu nu foi inkutidu ô idukadu ô kumunidadu inxina-nu, saúdi é ka prioridadi. É prioridadi óra ki bu sta duenti. Nu tene faltas di prufisionais, nu tene falta di instrumentus di saúdi, nu tene falta di ospital, nu tene falta di meiu di ivakuason, sabendu ki anos é ilha, i nu tene un pobreza konpletu na nos povu, na undi ki povu sta tudu duenti. Duensa é ka so korpu, povu sta duenti mental. Pulítikus di Kabu Verdi non so di ka kria kondisons pa saúdi en termus di ospitais, prufisionais, instrumentu na ospital, mas pulítikus ka odja konsekuensia di pobreza i mizéria ta torna povu un duenti mental. Maior duensa ki izisti É ka febri, é ka dengue, é ka dor di kabesa, é ka keli nau. É un é kel mental. Povu di Kabu Verdi nunka sabe inpurtansia di saúdi. Nu ta sabe inpurtansia di saúdi kuandu nu sta na ospital ô ta móre. I guvernantis di Kabu Verdi txiga un pontu ki saúdi, anos en ves di en plenu séklu 21 di nu ten un ospital di ponta, di nu ten un barku ô un elikópteru ô anbulánsias di ivakuason, di nu ten más médikus prufisionais, di nu ten más infermeirus, purki abo sen saúdi gomo ta vivi go. Abo pa bu ten vida bu ten ki ten saúdi. Abo bu pode vive sen skola, bu pode vive sen suguransa. Ago sen saúdi komu bu ta vive? Nhos risponde-m. I i es situason di saúdi na Kabu Verdi e sa ta torna kada vez más prekária, purki mesmamenti povu ka sa inporta ku vida, purki povu sa duenti. I gosi tudu kuza, oji parse un nijerianu ki atxadu mortu dentu di kaza, ta txera fedi, la na Ojeni Lima. A pokus dias, Carlota ba ospital, more dentu di ospital. E txiga ospital, atendimentu foi bera, tevi monti kuza. N ka kre ben papia na kela pamodi N ten otus informason ki N ka kre ben poi mas lumi nes kuza li. I tanben Iláriu ba ospital ontonti. E bai antis di ontonti ki digu, ku febri altu, el e ta fazeba un tratamentu na ospital, dos en dos dia ten un tratamentu ki el ta fazeba, es fla-l ki é dengi. Nhos obi un koiza li, dengi ka ta mata algen, ka nhos ben ngana ningen ku dengi, é ka dengi ki sa mata algen. Povu di Kabu Verdi, dengi ka ta mata ningen. Si dengi ta mataba dja nhos moreba moku, pamodi dengi dja toma Kabu Verdi. I u ki é pior é ki propriamenti u sistema ta manipula informason di saúdi. Kel-li go ki ta pô-l inda más agravadu. Pulítikus ta uza saúdi komu un métudu di ganha votu, komu métudu di kanpanha. Kantu bes ki Alex dja papia sobri saúdi? N ta lenbra un live ki N fazeba 15 anu atras ku Zé Maria Neves na guvernu. N fla nhos ki saúdi na Kabu Verdi é prekária na Bovista, na Sal ki tinha turismu. N ka sa ta fala-u na Mai, N ka sa fala-u na Fogu, N ka sa fala-u na Brava ki ka ten turismu, ô Saniklau ki nen barku nen avion ka ten pa bai. Nhos ta pega nen si nen kumida, si ten prublema di transporti di pasajeru konta mas di duenti. Kuze ki ta kontese? Gosi li pulitikus ta ben sai, ta ben faze kanpanha ku saúdi, opuzison. Ami N ka sta tudu dia ta papia di saúdi li, djentis. Ami tudu dia N ka papia, N ka faze kanpanha kontra AstraZeneca. Ami N ka sabe kuzê ki povu sa ta, kuzê ki nhos sa ta pensa. Mi N ka se ki bon ki nhos sta na el. Purki situason di saúdi, se infermerus ta bandona Kabu Verdi. Ami N ba Mega Show N kontra ku un minina ki ta, ki ta trabadjaba dentu di ospital di Praia ki ten txeu informason. El fla-m, Selex, N fla-l si, bo ka sta ba Kabu Verdi? El fla si, kuzê N sta faze Kabu Verdi? Infermerus sa ta viaja, prufisionais sa ta sai di Kabu Verdi pamodi ka ten kondisons na Kabu Verdi. Ta txiga Merka, el ta, el ta prende so lingua, kes linguajen tékniku, na ospital el ta trabadja na un, dos, tres anu, kuatu anu, se vida dja sta la ta bai. Pamodi li ta priorizadu saúdi i kuantu más inda kuantu abo é tékniku. Pulítikus di Kabu Verdi, es es sa ta atxa pamodi es ki sabe di saúdi. Desdi ki nu poi un ministra ki é un advogada ministra di saúdi, evidenti ki un país ta piora más. Abo ki dia ku ta poi un ministra di saúdi ki ka ta ntende nada di medisina? Ami kel-li é un koiza perpleksu, purki é so na kabesa di un povu di dodus di algen ki ka ten juis, ki ka ten kabesa. Abo saúdi, algen ta móre ka ta ben. N pode poi, N pode poi un ministra ki é advogada, ministra di disportu, ministra di mar, ministra di kultura, ministra di, kel-li ka ten prubléma, kel-li algen ta fika ku vida. Ago ministra go di saúdi, abo situason di saúdi di Kabu Verdi, djentis, é priokupanti. Tudu algen sa ta pidi-u dinheru, tudu algen sa konsumi álkua, maioria sa konsumi dróga, é prostituison. Kel-li tudu é un duénsa mental. É géra, é violénsia, é kasubódi, é mizéria. Tudu kel-li ta kulmata na duénsa. É raiva, é iguísmu, é robu, é falsindadi, é mintira. Tudu kel-li é duénsa, gentis. Un povu ki ta vive abaxu di manipulason, mésmu déntu di kumunidadi. I u ki é priokupanti é pamodi talvês, ami talvês é pamodi mi N ka sabe, talvês é krê pamodi N ta sta na Mérka ki N ta odja kel-li. I, i emigranti ta ignora kel prubléma li, ki é maior prubléma ki un povu pode ten é, é falta di saúdi. Imigranti ta ba féria, ta sta na sabura, fazedu festival. Faze... Ano, gente, nhos obi un koisa li. Abo é nos família ki sta la. Algen sta ta morre. Imagina, morte ka ten valor. Abo, ora ki algen morre, Bu ka ta odja-l más. El ta dexa fidju, el ta dexa mudjer, ô el ta dexa maridu, ô el ta, ô el ta dexa família, el ta dexa dívida, el ta dexa. Mórti nunka é rikéza pa ninhun família. É un situason priokupanti pa bu ba un ospital ku un médiku pa resebe pa dia más di 100 duenti, ô más di 40 duenti, ô más di 50 duenti. Un médiku! É, é inposível. Si na Mérka un, un, un dotor ka pode atende más di, te, ten un númeru limitadu pa médiku. Kada médiku ten se pasienti. Na Kabu Verdi, bu imajina, na Fogu, na Maio, mé, kel un médiku, tudu populason é se pasienti. É, é, é pusível nhos responde-m li, gentis? Gentis, é, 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 é gravi dimás. Ami na Mérka N ten nha dotor. La na kel ospital ten un monti dotor. N ten nha dotor ki óra ki N bai é kel dotor ki ta djobe-m. Gosi N ta txoma pa ospital, N ta fla, N xinti kel-li, kel-la. Es ta fla-m, Bo é pasienti di kuzê? Es ta djobe na internet tudu koiza, es ta djobe, es ta ten tudu nhas informason. Kantu bês N ba konsulta, ki medikamentu N ta toma, kuzê ki ta kel-li, kel-li, kantu última vizita, kantu vizita N bai, si é di denti ô di odju ô di vista. N ten nhas médiku pa kuida di mi, sikrê através di tilifóni. Ten médiku ta kura-u sen bu ba ospital. Ten prubléma ku ta pode rezolve na kaza. Agora imajina go Fogo, kenha ki é bu médiku na Fogo? Se bu ta mora na Santa Catarina, kenha ki é bu médiku? É kel médiku li di São Filipe. Kenha ki é bu médiku di Mosteiro? É kel médiku di São Filipe. Kenha ki é bu médiku di, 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 di Ponta Verde ou di Campana ou di undi ki for? É médiku di São Filipe. Kenha ki di, di médiku di, di bu médiku si bu ta mora na São Filipe? É médiku di São Filipe. Un médiku ku un monti pasienti. Ki dia ki abo modi ki nu ta prioriza? Nu imajina. Agora, kada, nhos odja un situason. Kada konselhu ô kada zóna ten se festival, ten se organizason. Nhos sa ta oia gravidadi? Algen ta fla, Nau, enpreza sa ta invisti, enpreza ta ta patrosina. Modi ki abo ta patrosina? Modi ki ta patrosinadu? Pamodi abo festival é ka saúdi. Djentu, ka ten ningen ki festival sa traze saúdi. Festival é mas un otu duensa pa pa konplika mas otu duensa. Pamodi na festival é la ki mininas ta sta grávida, é la ki ta ten séklus dizorganizadu. Seksu, seksu, maior épuka di seksu é óra ki ten kes festa padroeira. Festa padroeira di igrejas katóliku, Nossa Senhora da Luz, Nossa Senhora da Graça, Nossa Senhora di Rosário, Nossa Senhora di kel-li, di Fátima, Nossa Senhora di é monti Nossa Senhora di Socorro, é Nossa Senhora ku Senhor kel-li ku kel nhu, nhu Santo Amaro, nhu kel-li kel-la, nhu kel-li kel-otu, nhu Februário, nhu kel-otu kel-otu. É dia ki na kel konselhu más ta fazedu séksu. É dia ki más ta konsumidu álkua. É dia ki más ta konsumidu droga. É dia ki más ta ten tranzison di HIV, ki é sida. É dia ki más populason ta rabenta dinheru, purki abo na pobréza bu ta fazedu festival, Abo ka tene saúdi, abo bu ka tene nutrison, abo bu ka tene un vida stável, abo ka tene un trabadju konstanti. Mo mi na Merka N ta resebe tudu fin di simana, ami tudu fin di simana N ten nha dinheru. Tudu algen na stranjeru ten se vensimentu tudu fin di simana ô tudu mês. Agora, modi ki é pusível un país krê dizenvolve ku da povu bibida droga, prostituison, noitada, paródia, konjuntu, múzika sô kabésa baxu. Agora algen ta fla, N ta jeri dinheru. Agora bo ka ten ospital. Bu ta gasta 50 mil, 40 mil, 100 mil, 80 mil, 70 mil, 15 mil, tudu na un festival. Bu ta faze festival di moreia, festival di garopa, festival di kavala, festival di midju, festival. E, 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 kel-li nen ka kes. E, e, modi ki un país ka ta prioriza saúdi? Anhos é mau pa nhos kabésa, povu. Un povu ki ka ta priokupa ku se saúdi ka ta iziji di guvernu se saúdi. Agora, é PAICV ku CID ki sa ta ba iziji pa ten más saúdi? Ami N ka ta ntende. N odja ekipa di PAICV la Fogo, muitu bon. Es ba faze vizita na ospital pa mostra kondisons di saúdi. Ma bo kel-la é ka Kel-la é ka risponsabilidadi di paicv. É risponsabilidadi di povu pa labanta, pa manifesta, pa sai na rua, pa briga pa es ten saúdi. Má si ka fazedu, nhos obi kuze, si ka fazedu primeru di maiu, festa di primeru di maiu, povu ta sai na rua ta briga. Si ka fazedu Baía das Gata, povu ta sai na rua ta briga. Si ka fazedu 8 di setenbru é géra, si ka fazedu Gamboa é géra, si ka fazedu Santa Katarina é géra, si ka fazedu Santa Krus é géra, si ka fazedu Tarrafal é géra, si ka fazedu festas Festival, partidu ka ta sai, ka ta bai PSV, ka ta bai UCID, ka ta bai ninhun partidu pa ba briga pa ten saúde, pa ten festival. Povu tudu ta briga. Si ka ten karnaval na São Vicente, é, é guerra civil na São Vicente. Ten ki ten karnaval na São Vicente. Agora, bo saúde go é permanente. Abo é saúde ki bu ta ten fidju na hospital. É saúde ki bu ta ba djobe bu fidju si sta duenti. É saúde ora ku sta duenti bu ba pa hospital. Si bu ten un operason é na hospital ku ta faze. Abo modi ki é na undi ki ta dau vida la ningen ka sa priokupa kel. Algen ta ba hospital, pronto, otu ta sai sertu retu simitério. Nhos ta atxa ki ki kel é normal? Ami N ka sa ntende. Ami u ki N ka sa ntende é pamodi pulítikus sa ta uza prubléma di povu pa kanpanha. Kantu es guvernu li toma Kabu Verdi, Kabu Verdi tinha vôus ki di ami N trabadja na TACV, tinha vôus di ki si so un duenti ta ser ivakuadu ku mais fasilidadi. É ka, é ka sima PAICV sa papia. Pamodi Davidin móre ku mi na ténpu di PAICV. Na mai, un fakada ki é dadu di duas óra madrugada e fika ti três óra di tardi. Dipôs di três óra. ki es ba sokore-l, ki é Cabo Verde Express, e móre na aeroportu so perda di sangi. Un algen ta móre na un ilha ki é 5 minutu, 5 minutu di voo di avion pa bai, más 5 di ben, 10 minutu, N ta pô-l 20 minutu, N ta pô-l 25 minutu. Un algen ta móre pamodi 25 minutu ka ten avion i avion go na aeroportu. Algen ta móre la mai. I ningen ka ta briga, ningen di mai ka faze manifestason, ningen ka ta papia. Mudjer, minina ku mininu, 15 dia mortu na bariga, ta móre nun família, nun kumunidadi, nun asosiason, ningen ka parse, nun pulítikus nunka ka ta parse óra ki ten kes prubléma la. Abo, ami N ta kridita, se pa se pa PICV ba ba vizitaba ospital, e divia baba sal, ba daba ku família, pa es fazeba un manifestason kontra guvernu. Pamodi responsabilidadi di saúdi ki ta xinti-l é povu. Pamodi tudu kes algen di PICV ki N odja la na Fogu, so es sta duenti, es ta entra na avion, es ta ben pa Europa ô pa Mérka. Orte, kel otu ministru i Rui Semedo, diputadus, tudu es entra. So es xinti duenti, es kanba na avion, es ben pa stranjeru. Abo kel koitadu ki sta la. E, e, pulítikus di Kabu Verdi ka sta, es, es ka ten konhisimentu spiritual. Ami si ami é diputadu di Fogu, N ta iduka nha povu. Iduka nha povu ker dizer, nu ten ki ser, nu ten ki organiza pa nu briga kontra Es falta di saúdi. N ka sa ta ba priokupa ki leva ekipa. Abora ki bu leba ekipa di PAICV, kuzê ki ekipa di PAICV sa ta faze pa koitadu? Nhos responde-m. N ka sa ta fla es faze mal, ma N sa ta fla kel-li é responsabilidadi di kenha ki sa sufri na peli. Kantu algen ki ta móre pamodi ospital ka ten kondisons? Se óra ka txiga. Mi N ka sa ta kulpa paicv, ma mi N ta atxa ki diputadus di Kabu Verdi prisiza di konhisimentu spiritual. Es é ka líder, pamodi un líder ten un vizon du futuru. Ami si mi diputadu di Fogu ô di Maio ô ki for, N ta marka un enkontru ku populason na undi ki nu ta xinta sobri prubléma di saúdi dentru di nos kumunidadi. Nta, si kre gastadu 20 ô 100 kontu ô ki for pa un lanxi, ki tudu populason ta bai ta ba xinta pa kume, nu ta fala, Gentis, nu ten sô un médiu. Kantu populason ki ten na es ilha, na es kumunidadi li? Pur izénplu, Fogu ten mais di 15 mil populason. Abo na 15 mil populason bu ta ten 3 médiku ô 2 médiku? Pa turmu, un médiku. Bu ka ten kama. Algen ta ba ospital ta xinta na txon. Kel é ki raiu pamodi ospital sta super loto esgotadu. Es fla ki dilegason na kada konselhu ka foi fetu pamodi guvernu. Muitu bon. Ki debe luta pa dilegason é povu ki debe luta, é ka PAICV, ka diputadu pa ba parse pa pode ganha votu. Ki debe luta pa pa dilegason na na Ponta Verdi ô na Kampana ô na undi ki for fetu ô na Son Fili ô na Musteru ô na ô na Txan ô na undi ki for dilegason ten é dilegason di saúdi di un di un kumunidadi é pa sirvi kumunidadi se ka sta la ki invistidu dinheru pa kela ki ka sta fazedu é povu ki debe labanta pa luta. Ki raius di pulítikus ki nu ten? Pulítikus ka sa ntende, ka sa persebe ki pur enkuantu nu ka nu ka nu ka invisti na menti di nos povu pa disperta atenson ki u maior disgrasa é es, purki tudu kes menbrus di paicv ki ba foru tudu tene vida boa. Es es ka ta mora la. Es es ba vizita ospital pa es ba mostradu ospital. Abo ki ta sta la, ki sabe prubléma di atenson, prubléma di lugar di bu xinta, spéra, dimora, falta di médiku, falta di midikamentu, falta di ivakuason, bo ki ta xinti-l na péli ki sta la. É algen di Fogu ki debe luta pa se pa se dilegason, é algen di Mai ki debe luta pa se dilegason, é algen di Brava ki debe luta pa se dilegason, é algen di Son Niklau. Kada konselhu i kada zonas, purki ten disentralizason di saúdi na kada konselhu. Purki, imajina, abo é di Son Filipi, ma abo ten kes zonas a volta di Son Filipi ki ta pertense ao konselhu di Son Filipi, es es ten ki ten dilegason di saúdi. Kemô Kanbra Munisipal, Guvernu Sentral é Son Filipi. Agora ki bu ka ten kel sirvisu di dilegasons di saúdis na zonas prifériku di konselhu, ki é, pur izenplu, Ponta Verdi, Ponta Verdi é ka un konselhu. Ponta Verdi é parti di Son Filipi, axu eu. Ah, nton kuzê ki ta kontise? Abo algen di Ponta Verdi ten ki ijiji, nhos ten ki djunta na vos pa nhos luta pamo sinon nhos ta more. Abo na Merka é ka pulítiku ki ta luta pa interesi di sidadi, ki ta luta pa interesi di sidadi é algen ki ta vive na kel sidadi. Pulítikus di Kabu Verdi ka inxina nhos kel-li. Tilivizon di Kabu Verdi ka ta pasa es informason. Ka ten prugrama idukativu pa instrui povu sobri inpurtánsia di povu dentu di se kumunidadi. Mo na Praia. É ka Francisco ki debe luta kóntra lixu. É meste idukadu kumunidadi pa ntende ki el é responsável di se rua, di se zona. Algen di bairu é responsável pa lixu di bairu. Algen di Txadinha Riba é responsável pa Txadinha Riba. Algen di Txadinha Meiu é Txadinha Meiu. Algen di Txadinha Baxu é Txadinha Baxu. Algen di Ponta Kutelu é algen di Ponta Kutelu. Algen di Txada Santu Antóniu, Brazil é di Brazil. Kada kumunidadi ta responsabiliza pa se meiu anbienti ki el ten se spasu. É ka prizidenti di kanbra ki ten ki ba poi vijilanti, ba faze kel-li, ba. É ka. Sta tudu kabésa baxu, pamodi ka ten un idukason du konhisimentu. Abo, kanbra ta leba, pur izénplu, un kontentor, el ta poi kontentor na tudu zóna, ka sin? Abo, é kel-li ki Ami N ta fla ki algen, pulítikus di Kabu Verdi meste konhisimentu, nhos meste sabedoria. Nhos ten ki ta para di sta más na na tilifoni, más na más na tilivizon, na más na disparati di ki iduka povu. Abo bu ta ba poi 10 kontentor, pur izénplu, la Brazil. Bu ten ki djunta ku komunidadi, pa pâpia ku komunidadi kual inpurtánsia di es ten es kontentor, kes 10 kontentor. Bu ta splika-s ki óra ki karu lixu ta pasa li. Modi ki é pa es fiskaliza ses kontentor pa es ka dexa lixu botadu na txon? Purki ta kauza mal a limária, pode ten porku, pode ten katxor, tudu kel-la ba alimenta la i ka leba duénsa pa kaza. Ô mininu pode ba brinka tanbê pode ser infetadu ba pa kaza. Kel mau xeiru, kel tudu pode leba duénsa pa kaza. Abo, si bu ka da kumunidadi responsabilidadi, Francisco go ki ten ki ba sabe go di lixu di kontentor. Pamodi saúdi ka inxinadu ku povu kuzê ki é saúdi. Lixu é un é un duénsa. Lixu é un duénsa. I na Kabu Verdi ka inxinadu povu sipara lixu. Abo ten ki sabe sipara lixu. Abo ka pode panha un katxor mortu pa bota na kontentor, gatu mortu pa bota na kontentor, un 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 karker limária mortu bu ta poi na kontentor djuntu ki ki bu ta poi, pur izénplu, plástiku, bu ta poi lata, bu ta poi tudu misturadu. Bu ta poi pupu modi ki un algen ta bota pupu na kontentor? Ker dizer, ami N ka sabe kual é kual é é filozofia, planu i projetu ki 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 nos governantis tene na kabesa ku populason. Ker dizer, povu ka pode ser idukadu. Ami si N ta trabadja na kanbra, N ta kria un projetu, kel-li é pa tudu kanbra munisipal, nhos ka ten nhos ka ten menti pa nhos rasiosina. Ami si na ta bai na Câmara Municipal, N ta faze Francisco Mucuba. Francisco, a partir di oji, si kre ten e vereador di saneamento, ma N ta toma es responsabilidadi. Es responsabilidadi li, ora ki nu ta trata sobri di lixo, kampanha di koizas di dengue, di lixo isu tal tal, nu ten ki faze un trabadju, mi N ta ba priokupa na vizita kada zona pa N ten enkontru pa splika pesoas di u inpurtansia di ael na se komunidadi. Povu ka sabe kel-li. Ker dizer, ó ta ignoradu. É ka só Francisco, N sa ta fla na tudu Kabu Verdi. É preokupanti. Modi ki abo bu ta ba un ospital 7 óra pa manhan, 4 óra tardi inda bu ka atendedu. Pamodi médiku é un médiku ki ten. Un médiku ta troka di turma, ta ba diskansa, kel otu ta ben, óra ki ka diskansa ta fika ta troka di turma, abo ta fika la xintadu na txon ku mininu nobu na mon. Abo ó mininu di mininu, kriansas na mon duenti. Ningen ka ta toma ninhun atitudi, ningen ka ta papia. Si éra pa festival, ki ka ki ka ten festival, tudu mai ku pai ta sta na rua ta briga. Tudu jóven sta na rua ta briga. Modi ki un país ta dizenvolve si? Nhos responde-m. Ami N ta atxa ki papel di imigranti é kel-li ki podcast debe kumesa ta preokupa kel. Nhos traze prugramas idukativu pa dizenvolve pa salva povu. Ka nhos traze so batukadera. Ka nhos traze so enprezárius na stranjeru. Ka nhos traze so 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 festival ô so festa. Ka nhos traze so algen ben konta se stória. Ka kel dja nhos obi. Nos povu sta duenti mental. Nos povu ka tene konhisimentu. Un algen kuandu ka ten konhisimentu, é ka idukadu, é un algen duenti pamodi el ten konportamentus disviadu. Nton nos sosiedadi sta disviadu. Nos sosiedadi tene prubléma gravi. Ti maridu ku mudjer dentu di kaza ka sabe kuzê ki é maridu, kuzê ki é mudjer. Pamodi konportamentu di algen ki ta dizenvolve kumunidadi. É konportamentu ki ta distrui kumunidadi. Si bu ten mau konportamentu, abo é un algen prigozu dentru di kel kumunidadi, tantu dentru di bu kaza komu fora di bu kaza, komu na idukason di bu fidju. Nhos responde-m ki nhos odja menti di nos pulítiku. PICV ba fogu. Muitu bon. N ka sa ta tra PICV se razon de ba fogu. E ba fogu, muitu bon. Agora go, bo kes pai go, es inxina mininu pa sabe luta pa saúdi? Nhos responde-m. Ker dizer, ka ten un kanpanha di idukason, di konhisimentu. Tilivizon di Kabu Verdi ta da so nuvela ku disparati. Na, na skola, kuzê ki kriansas ta inxinadu? Abo tudu kel, abo skola i idukason e ta abranji tudu, e ta abranji saúdi, E ta abranji akadémiku, e ta abranji justisa. Idukason ta ta anplia-u menti pa-u sabe di modi ki nu debe vive na un komunidadi, modi ki nu debe ser. Imajina, bo mininus ta ba skóla ka sabe, mininus ta ba skóla ka sabe, ka ta inxinadu relasiona ku namoradu nen namorada, nen maridu i mudjer. Pamodi prusor é taradu, prusora ka ten juís. Prusora so so modi ki un alunu ta oe se prusor moku, o ta oe se prufesora moku, ta oe prufesora ta troka di maridu, ta oe ta troka di omi, bu ten mari omi tanbe ta pega monti pikena, alves aluna ta sta ku prufesor i abo abo tudu kel é duensa. Djenti ti na nhos ka persebe abo tudu kel é duensa mental. Modi ki un pasienti ta ba ospital ta ben un minina boa ben stilada ta txiga ta pasa pa frenti pamodi el é boa dotor ta pol dentu kel koitadu ta fika fora. Abo kel é un duensa di dotor. Nu tene dotor duenti. Nu tene kumunidadi stresadu, nu tene profesor duenti, nu tene pulísia. Modi ki pulísia ta pega-u ta da-u ku pó, ki é un prubléma sinplis ki é sô pa el xinta pa el da-u kel atenson. Mo ka ten kuza más sábi óras ki un algen dja sai di juizu, bu panha-l, bu ba pâpia ku el, bu faze amizadi ku el, bu. É ka ki Agora, si el da-u soku, bu ta bu ta aji. Ma dizimola, nu tene nu tene nu tene pulísia duenti. Nu tene médikus duenti, nu tene dotor duenti, pamodi na ospital algen ta móre es ta konta mintira. Gósi tudu mórti es ta ben poi pamodi dengue. Dengue ka ta mata algen, djentis. Dengue é ka prubléma, dengue ka ta mata algen. Ten otu kuza ki sta mata algen, ningen ka ta pâpia. Governu ka ta ben papia, ningen ka sa ben papia di prublema, nen dotor, nen mediku, ningen ka sa ta papia di saúdi. Agora ta papiadu, fizemos grande festival, festival foi espetacular, para o próximo ano vamos investir nisso, vamos tentar trazer os artistas internacionais para que Cabo Verde possa ser reconhecido. Modi ki é bo ke leba Cabo Verde fora si povo sa ta morre? Saúde é base estrutural de um sociedade. Nhos ka sabe kel-li? So bu duense, bu ta kumesa da saúdi valor. Purki saúdi é na Mérka, kuza más inpurtanti ki ten é saúdi. Nhos sa ta odja? Modi ki el móre nijerianu, ka sin? É sen stadu di konpozison. É panhadu enteradu. Pamodi sa txera fedi. É ka ta fazedu otópsia, é ka ta fladu pamodi ki é móre. Da sai na notísia. Nigerianu atxadu mortu na Eugênio Lima, dentu di kaza, dja ten 2 dia ô kuzê, i ô 3 dia. Otópsia ka ta fazedu. Algen, abo kiria mo nha mai, nha mai móre, es ka faze nha mai otópsia. Abo nu sa ta troka prinsípius na saúdi é inpurtanti. Otópsia é inpurtanti pamodi bu pode bu pode diskubri algun surtiu ki sa ta da monti algen sa ta móre, talvês é do mesmu prubléma. I si ka ten otópsia, si manipuladu otópsia, bu ka ta sabe pamodi kel koza sa ta mata i algen ta kontinua ta móre do mesmu prubléma, má ningen ka sabe si é o mesmu prubléma. Nu ka tene. Nhos odja, óra ki ten Nosa Sinhora da Lus na Mai, ten barku 3 ves pa dia ô 2 ves pa dia. Mai ta sta xeiu di algen. Un algen ta sa ta móre ka ten meiu di transpórti pa ivakua-l. É, é kurétu, gentis? É kurétu? Mó ki nhos ta ignora tudu kel-li? Anhos é mau! Un povu ki ka dja perde amor di vida. Pa festival ta brigadu pa ten meiu. Mo ora ki ten São Filipe ten 4 ou 5 voo ou 3 voo pa Fogo tudu dia. Algen ta sta ta móre na Fogo ka ten un avion pa ba buska-l na Fogo. Ke podia binha djuntu ku pasajeru, ka ten avion nen pa pasajeru konta más pa un duenti. Ker dizer, sta un prubléma gravizísimu li si ne. Imajina, algen ta ba, un duenti ta podu na anbulánsia, anbulánsia ta entra na, na, na barku, na Fogo, ta ba praia dentu di anbulánsia, ago kenha ki sa ta leba-l na anbulánsia? Dotor ô médiku? Abo ora ku tra un dotor ô un médiku, ki é kazu gravi, pa bai, anbulánsia dja sai di Fogo, pamodi ka ten dos anbulánsia, ka ten tres anbulánsia. Anbulánsia dja sai, ki é kel un, i kel médiku dja sai, ki é kel un. Pa el torna ben, el ta leva ténpu. 4, 5 dia, ta dipende mó ki vou ten pa el ben pa praia, pa el ben pa Fogo di tras. Ker dizer, un ospital ki bu ka pode faze operason, bu ka pode faze transfuzon di sangi, ta falta sangi, ta falta oksijéniu, ta falta siringa, ta falta luva, ta falta tudu na ospital, ta falta kama, ta falta lensol, ta falta trubuseru, ta falta karinhu, ta falta tudu kondisons dentu di un ospital. Komu é admisível es, mininu? Ago pa festival ta gastadu 40, 50 mil kontu, ki é meiu milhon di dóla. Abo bu ka ten kama en kondisons na ospital, bu ka ten bonberu en kondisons. Si kau toka lumi, kaza ta toka lumi ti kaba, pamodi bonberu ka ten. É preokupanti. É preokupanti es situason li. Gentis, pulítikus di Kabu Verdi ka sa persebe ki stadu di saúdi é ka pulítikus ki ta ba difende. É povu ki meste idukadu pa luta pa es pode sobrivive. Si nhos ta spera pa povu, pa pulítiku ba luta pa da nhos vida, pa da nhos saúdi, PSV ka pode faze kel-la. PCV bai ku se ajenda pa el mostra situason mo ki sta. Ma ki ta luta pa midjora situason é nhos. Nhos é ora ki nhos more ki nhos ta ben luta. É ora ki fidju more ki sa ta meste pa nhos ben pidi apoiu na Facebook pa Zé Luís tra pa Purtu pa, pa Dakar. Ora ki algen sa ta more pa nhos ben pidi pa si ta ajuda família. É un, é un, é un, é, un, é, é triste e lamentável. I tudu algen ta ignora. Kel-li ki é live ki é pa tudu algen konpartilha. Nhos ki ta odja live, nhos tanbê, nhos ta kontribui pa disgrasa, pa nhos ka sa inporta. Óra ki da na bu mai ô bu ba pasa féria ku bu fidju na Kabu Verdi. Nhos obi, bu ta pasa féria ku bu fidju na Kabu Verdi ô ku bu mudjer na Kabu Verdi. ô bu maridu na Kabu Verdi ta da un koiza e ta móre na ospital, bu ka ten ken briga na Facebook. Pamodi mi N sta li, bu sa ta faze omesmu papel ki kes na Kabu Verdi. Pamodi no nu ta ba Kabu Verdi. Abo sua Kabu Verdi ku bu fidju, bu fidju panha un febri, un koiza, ba ospital móre, mo ki bu ta fika? Bu vida dja é ruína. Pamodi bu dja bu ten prubléma di ben pa Mérka, bu trabadju na Mérka, é renda, é tudu kuza ku tene tudu prubléma, é un prublémon. Bo a Kabu Verdi pa bu fidju mora, ma minina ki bai ku se fidju, ba Brava ba konxe se, ba konvive ku se pai i ku ses familia, more la na Fogu, pamodi ka ten un meiu di transporti pa tra-l di Brava pa Fogu, ki é un distansia kurtu. Ten algen ki é kustuma nada di Brava pa Fogu, ki é kustuma kore koiza di Brava pa Fogu, kau pertu. Abo na Brava bu ta oia Fogu, na Fogu ta Brava, kau pertu. Algen ta more pamodi ka ten un meiu di transporti pa tra-l. I dilegason di saúdi ta kulpa família? Abo algen ta móre, nton algen ta móre si? É sin ki nu krê dizenvolvimentu? Djentis, N ta para pa li. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia. Má situason é prikária, situason é ta sa ta piora. Purki, pur enkuantu ka txiga na bo ô ka txiga na bu família, Bu ka ta ten sentidu di kuzê ki sta ta pasa. Purkê é ka normal, é ka normal un algen ta móre pamodi un anbulánsia. Un algen ta móre pamodi ka ten kama pa el podu. Un algen ta móre pamodi ka ten un meiu pa tra-l di un ilha pa kel otu ilha. Gentis, é ka normal. E ta móre pamodi ka ten meiu di faze tranzison, transfuzon di sangi. Ah, e ta móre pamodi dadu un midikamentu eradu. E, tanbe e ba ospital e xinta dimás di móre, e móre. Algen ta móre pa koizas, ker dizer, un koizas ki ka ta faze sentidu. Algen ki sta li, nhos ki sta li na live, N ta fla, N ka ta dizeja ninhun mal. Má imigrantis sta na un na un kaminhu di bu leba bu família te bo, bu pode móre na Kabu Verdi. Iláriu ba ospital ku febri, el ta fazeba tratamentu na ospital dos en dos dia, el ta el tinha un tratamentu ki el ta fazeba, el bai ku infeson, ku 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 febri alta, es fla-l ki el tene dengi. Do ontonti, onti el móre, onti ontonti. Pamodi kantu es ba djobe-l, es atxa-l ku infeson na kel tratamentu ki el ta fazeba. Pamodi médikus sta tudu izaustu, kansadu, stresadu, pamodi tene pasienti dimás. Abo ku tene exsesu di abo pilotu pa vua e ten ki ten ora di diskansu e ten ki ten se ora di diskansu si di pilotu ka diskansa kel ora ki diterminadu e ka pode vua tanben si e si e ten ti 6 7 aterajen pamodi Kabu Verdi ilhas e pertu e ka pode faze 10 aterajen pamodi lei ka ta permiti pamodi pode ser prejudisial pa pa tripulason i pa avion i ten dizastri. Nhos sa ta odja. I óra ku vua na un aparelhu oji, u ka pode sai di un aparelhu pa vua na kel otu aparelhu, ki é di diferenti kategoria di aparelhu. Agora go, abo go algen go na ospital, un médiku ta entra ospital, e ta da 12 óra di trabadju, é normal. I si kontise un dizastri, un koiza gravi, muitu bon. Ki tudu médiku ta ba ajuda, kel-li, kel-la, ki é un katastrófi, un koiza muitu bon, prusivelmenti pamodi kel un mumentu. Má médikus kotidianamenti ô tudu dia, médiku sta super esgotadu. Se menti, se odju, se se tudu ta sta kansadu. I mésmu enfermerus déntu di ospital sta stresada. Pamodi kondisons di saúdi ka ten. Pamodi es sabe ki si ben 10 algen duenti, ka ten kama di poi. Ka ten agua na ospital. Imajina, bu ta ba un ospital, es ta fla-u sin, manda kunpra agua. Bu ta pidi agua pa bebe, ka ten agua. Bu ten ki kunpra agua pa algen kunpra-u agua. Na kel ospital di praia. Nhos sabe si N sta papia ku nhos, gentis? Nhos ka tene sentidu. Abo bu ta leba bu duenti ospital es ta fala sin, trazel kumida pamodi ka ta, N ka se si el ta konsigi kume kel kumida di ospital, pamodi kumida di ospital ka ta kume, nen di Merka konta mas bo di Kabu Verdi. Dispos es ta fala sin, traze agua, bu trazel, ten algen ti ki ta fala no, traze lensol, trazel trubuseru pamodi kama sta xeiu di sangi, sta xuju, bu ta panha un infeson, bu ta bai ku un prublema bu ta panha otu infeson. Anhos ka ta preokupa ku kel-li? Karinhu di roda ta lugadu. Ten, ten jenti ki leba se duenti ospital, ka ten karinhu di roda. Kuzê ki el faze? El bai na un algen ki ten karinhu di roda pa luga-l, pamodi kel algen ki ten karinhu di roda ka tene dinheru. El fla sin, Luga-m el pa 15 dia, nha, nha fidju ô nha família sta duenti na ospital. El ta da-l, pur izénplu, 10 kontu ô 15 kontu ô u ki for, el ta toma kel karinhu, el ta leba ospital pa kel algen pode sa ta uza karinhu na ospital. I óra ki kel algen tirmina, ta leba-l se karinhu, el ta luga otu algen pamodi el ta vive di luga se karinhu. Nhos sa ta odja un situason, sta algen ta leba, nhos odja li, ten algen ki leba karinhu di roda, ki monti koza pa ospital. Nhos sabe ki kes koza tudu ta bendedu dentu di ospital. Ta bendedu dja bendedu karinhu di roda na ospital. Duenti ora ki ta sai ta lebadu pa taxi, kel algen ki sa ta leba duenti pa taxi, kuze ki ta faze? Ta fla tudu kontratadu, ta fla mudjer si, i mudjer ta pagal, ta bai ku karinhu di un bes. Ta fonha, lensol, tudu bedju, tudu mal. Djent, si ka ten kama, konta mas lensol. Nton, é un situason prekária. Pa ningen inda ka sa ta preokupa ku kel-li. Nhos, nhos sa ta odja un situason. Abo ta ba ospital pa bu salva, bu ka ta ospital pa bu móre. Bo ki país ki ta preokupa ta poi festival frenti di saúdi? É só Cabo Verde. Pamodi no nu kre sabura. Ora ki bu duense o hospital ka ten sabura na hospital ten? Hospital di Mai ka ten nada, hospital di São Nicolau ka ten nada, hospital di hospital na Boa Vista ka Boa Vista ta entra 200 e tal mil turista, 300 e tal mil turista, ka ten hospital pa faze un operason. Dja kustuma mandadu avion di Europa pa ba buska duenti ki sta duenti na Boa Vista pamodi nu ka ten saúdi. Na Sal tanbe é o mesma koiza. Duenti fladu i fladu si médiku es ten ses médiku klínika di turista. Turista ker dizer di branku, di europeu. Es ten se klínika la, ten klínika di di stranjeru la, nhos sabe ka? Nhos si nhos sabe. Kel e ten klínika la. Algen sta ku prubléma gravi, e ta fla si, no, ka nu manda-l praia, nu manda buska avion, e 6, 5 óra, 4 óra, kes avion rápidu, komu e ten suguru, e ten tudu kuza, avion ta ben buska-l, ta leba-l, ta salva. Anos go na Kabu Verdi nu ta móre. Abo ki dia ku ta diskrimina vida? Ten ki, kel-li pode vive, kel-li pode ka vive. É sin ki é saúdi na Kabu Verdi. Kes algen di PICV ki staba la na Fogu, so kontise un RT ô un kalker un des, N ka sta kóntra es nau. Mi sa ta fala di situason di saúdi. N ka sa foka na partidu. Nhos sa ta ntende. El ta sta na Mérka, el ta rizidi na Mérka. Kes otus tanbe tudu ta ben Mérka. Si Rui Semedo da un duénsa, é retu Purtugal ô Mérka. Ago kel algen go di fogu gomo ta fika? Ó di mai. Abo si Ulisses Correia Silva, fidju di Ulisses Correia Silva, ó di ó di Olavo, ó di un kalker governanti, kontise un prublema, el ta metedu na avion, el ta mandadu pa Europa i pa ó pa Merka. Abo go kel koitadu, ker dizer, há un diskriminason di ken ki ta vive i ken ki ta more. É kel-li ki é situason di saúdi. Saúdi di Kabu Verdi ten algen ki ten ki móre, ten kel ki ta vive. Nha jenti, nhos responde-m si kel-li é kurétu. Koitadus tudu ta bai si salva é sórti. Fidju di algen ki ten kondisons difísil di pulítiku, di kel-li, kel-la, tudu ta sai pa stranjeru, ta salva na stranjeru. Modi ki nu ta ten saúdi si nos própi governanti ka ta ba ospital? Houve un époka ki Fonseca ba ospital pamodi tive un prubléma. Luz bai ku Fonseca duenti na ospital ku dotor riba del. Un ospital ki luz ta bai. Un ospital ki ka ten água. Kuartu banhu rabentadu. Bu ta ba kuartu banhu ta ten infeson. Mudjer ta ba xixi na un koiza na kuartu banhu e pode panha un otu infeson. Duenti ku un prubléma ta panha otu infeson. Pamodi e ka ten kondisons. N ka sta fala nhos di suguru. Pamodi algen ki ta ba ospital na Kabu Verdi ka ten suguru. Pamodi tudu sta na dizenpregu. Koitadu ka ten suguru. Nen ken ki ten suguru ka ta ka ta ten benefisiu di se suguru. E ta móre na Kabu Verdi. Pamodi e ka ten kondisons di sai di fora di país. Será ki kel-li ki kel-li é kuretu? Modi ki é pusível un algen ta salva di dos algen ta entra ospital ku omesmu sintoma, omesmu prubléma, omesmu kategoria, omesmu natureza? Kel-li ta ben Mérka ô ta Purtugal ta vive, kel-li ka ten dinheru di bai ta fika na Kabu Verdi ta móre. Dja nhos responde-m, é kuretu? Nhos ta fika tudu paradu ta odja live ta bai si. Nhos ta fika tudu mo ki nhos sta paralizadu mental. Ami N ka sta li ta faze live pa bo é filmi, pa bo é filmi, pa bu ka fla nada nau. Li é ka filmi ki nu sta na, li nu sta fala di vida. Li nu sta ta fala di vida i di morti. É real, li é ka filmi. Alex é ka nuvela ku ta xinta pa bo é nuvela. Ta podu un artista li tudu mundu ta skrebe ta manda beju manda keli kela ta podu festival tudu algen skrebe ah festival Baía das Gatas Gamboa nos é maior festival tal tal ago di morti di vida nhos ta fika tudu paralizadu ta odja bu ta atxa ki bu tene esensia di Deus na bo pa bu ta odja bu povu ta bai algen ta papia un prublema en vez di nu djunta di nu skrebe pa nu iduka nos povu nhos ta fika tudu paradu ta odja live ta odja live ta odja live odja live ami N ka mi N ka meste pa nhos odja nha live. Ami N meste pa nu iduka pa nu pode salva nos povu. É ka dinheru. Kaba bu família ta ben txoma-u, Oh, N ka tene medikamentu. Oh, na ospital N ten ki paga un klínika. Oh, kel ki ma ka ten kondisons. Bo ki ta ben faze tudu koza. Kel-li ten ki kaba. Nos, anos é ka saúdi, anos é ka, nos nu ka pode kuida di saúdi di Kabu Verdi. Ó ben manda pa Zé Luís tra algen di Kabu Verdi. Anos é ka INPS, anos é ka dotor, anos é ka médiku, ma nu ten direitu di nu luta pa nos povu ten saúdi. Ma xa-m para pa li pamodi ka vale a pena papia ku kriolu. Kriolu ka vale a pena papia ku nhos. Xa-m pa nhos un kuze. Sinseramenti ka vale a pena. É un perda di tenpu papia ku un povu ki kre pa nu vive na mizeria. É kela ki é situason djentis. Muitu bon dia, nhos diskulpa-m pamodi ami N ta priokupa ku vida di algen. Mi N ta priokupa ku salvason di nos povu i N ta kridita ki ten soluson. Agora, si abo bu ka ta kridita, N ka ten nada fase. Pamodi mi N ka pode faze-u, ami N splika-u, dja N papia ku bo, dja N mostra-u, bu ka kre aseta, bu, ami N ka pode faze-u intende. Intende ta dipende di bo. Quer dizer, é um povo Ei, imigranti ki sa ta odja live, anhos é o mesmo ou pior di ki kel ki sta na Cabo Verde ki ka tene, ka pode papia, ki ka tene conhecimento, ki ka tene kumida. Sta algen ki se toma um café, um almoço, é ka ta janta. Se é ten monti fidju, é ka ten água na casa, é ka ten telefone, é ka ten nada na casa. Ora ki é hospital, mo ki ta fika? Nhos responde-m. É preokupanti, djentis. É preokupanti. É preokupanti es situason di Kabu Verdi. É preokupanti, nhos sabe pamodi? Pamodi é nos ki tene es abuzu di pulítikus na Kabu Verdi. PAICV ka pode rezolve prubléma di saúdi. MPD ka pode dizenvolve prubléma di saúdi. Ninhun, si povu ka labanta, si nu ka djunta pa nu iziji, sima ta izijidu pa festival. Pamodi ki nu ten festival tudu anu? Pamodi povu ta briga pa festival. Es sabe ki si ka fazedu ta ten géra i prubléma, kredu pa ka faze pa si Baía das Gatas ô karnaval ka fazedu na un anu, São Vicente ta bira kabésa baxu. I algen ki sta na Mérka, ki sta na Olanda, imigranti, ta konporta mo kes ki sta na Kabu Verdi. É, é, é un filmi pa ka ten Gamboa. É un filmi pa ka ten Santa Catarina i Santa Mar. Kes fidju di Santa Catarina ki sta na Mérka, na Olanda ô na Europa, tudu ta briga. Na mai tanbe, Nossa Senhora da Luz. Agora, nunhun di nhos ki sta na stranjeru gó ka ta briga pa saúdi na Kabu Verdi. É triste, é un vergonha. É un vergonha, é triste. Deus sta riba di nos, ta odja, ta oianu ta txora. Triste di nos. Deus sta triste ta odjanu, nhos ta odja live, triste, ta oia nos, triste. Mas ta fla, e mos, mos li sta ta papia un koisa pa esi ta salva se povu, ku tudu kel povu ki sta li, tudu algen ki ta odja live, ki ta konpartilha, es se era salamita ki sta ta koba, sa ta rida, sa ta skreveda, el é dal ku po, koba-l más fedi, bo é kanpion, bo é kel-li, kada algen ta manda se kuza, ô se era un kalker artista, múziku, ya, bo é nos líder, ô bo nos é kel-li, kel-la, se era un prizidenti di repúblika ki ben faze diskursu, kes fanátiku, ô nos prizidenti, viva kel-li, kel-la, gósi N sta fla-u, di algen gó ki sta móre, di koitadu ki sta móre, tudu ta fika kaladu. Abo kaba ora ki bu sta riba di kama ta more pamodi ka tene saúde na Cabo Verde ku a pasa féria bu ta lembra na Alex kel é un kuza ki N ta fla senpri bu ta lembra na Alex ta fla ma Alex flaba mi era antis ki é pa N lutaba gosi go é mi ki sta ta bai pa simitério. Pamodi bu ta vira pa bu ladu, bu ta vira pa kel otu ladu, bu sta dentu di kel infernu ki N sta ta fla-u li. Nton, pur isu N ta fla nhos, gentis, muitu boa tardi, muitu bon dia, muitu boa noiti. Nhos fika ku vídiu. Si nhos atxa kuma vale a pena konpartilha, nhos konpartilha. Purki ningen ka sta ben faze-u vídiu di kel-li. Si é pa kotxi pó, ka bu odja nha live, pamodi li ka ten kotxi pó. Li ten labanta vida. Pamodi nos povu sta duenti. Nos povu quer dizer kabuverdianus sta tudu duenti. Nu sta duenti. Bu ka sta na Kabu Verdi ma bu sta duenti. Pamodi si bu ka sta duenti bu ta staba li ta kumenta, ta konpartilha vídiu, ta da bu opinion, ta mostra dizagradu purki bu ta inporta ku bu mai, ku bu pai, ku bu primu, ku bu subrinhu, ku bu amigu, ku bu kunhisidu i kel ki bu ka konxe pamodi é un povu, un só nason indivizível. Xinês ka sa ben luta pa bo, fransês ka sa ben luta pa bo, italianu ka sa ben luta pa bo, merkanu ka sa ben luta pa bo. Nu sta na stranjeru, nu ta trabadja li, nu ta dizenvolve dinheru, nu ta djuda Kabu Verdi. Mas ki ta luta pa nos povu é nos. El es ki é nos família, nos sangi, é la ki sta, nos biku é la ki sta. Abo kel-li, abo dja bu ta skese di undi bu ben. Agora bu ta ben poi fotu di bu ratxa kadera ou di bu kabelu ou di di bu karu ou di bu sapatilha ou di bu sapatu ou di keli di show off na facebook. Abo meste odja bu fotu? É tudu kabesa baxu. Kabesa pa skerda bira pa direita, pa direita bira pa skerda. É sin ki nhu naxi fla. Pa skerda bira pa direita, pa direita bira pa skerda. Kuza sta tudu kontráriu. Nton, un beju, txau, txau, Deus.